Hola amigos, bienvenidos a mi canal. Acá una pequeña revisión de la Victorinox Switcham, de sus herramientas, que son las siguientes. Tenemos por el lado trasero sacacorcho con mini atornillador de gafas. Tenemos alfiler, tenemos formón, mini formón, tenemos mini atornillador de paleta, tenemos gancho multiuso, tenemos punzón, tenemos atornillador de paleta con pelador de cable, tenemos abridor de lata con mini atornillador y con su gancho que le levantan las latas para mejorar, para no cortarse los dedos, se levanta con el ganchito. Tenemos lupa, tenemos atornillador con bloqueo, atornillador, muy buen atornillador, tenemos alicate, muy buen alicate, tenemos tijeras, muy buenas tijeras, tenemos descamador con gancho sacanzuelos con medidas, unas en pulgadas y otra en centímetros. Tenemos sierra para madera, muy buena. Tenemos lima para uñas, lima para metal y para cortar metal. Tenemos hoja grande, tenemos hoja pequeña, creo que son todas las herramientas. Son 33 herramientas, contando los accesorios, que también sería la anilla, las pinzas, mordadientes, bolígrafo, y ahí nos daría un total de 33 herramientas. Esta sería la revisión de la Switcham, una de mis herramientas favoritas para ámbitos urbanos y de uso diario, y es una de mis herramientas que ocupo en mi EDC. Muy buena herramienta.
Así que ahí terminamos con la revisión de la Switch-An. Hasta un próximo video. Nos vemos. Bye bye. No olviden suscribirse al canal. Gracias. Chao.